Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Баир Путеевиг Хальмгин сенаторин үүлд орулснань йөрәв. Дарани биш хойрдгч сессьт таңһчин Улсин Хуралын депутатнр эн үүлд энүг батлв. Путеев Хальмгин болн Әрәсән төрскнч седклтә күн. Эн производственн участкин мастер болҗ күч-көлснә хаалһан эклсмн. Өсәд боссн Первомайск селәнд механизатор болҗ көдлв. Селәнә эдл-ахун кооперативиг һардсмн. Эн района депутатнрин хургин депутат болад, нег һазра улс дунд күндллһ олв. Хөөннь муниципальн церглтд көдлв. 2020-гч җилд Приютн района администрацин толһачин үүлд суңһгдв. Тер цагт муниципалитет финансин халхд күнд бәәдлд билә. Баир Эдуардович райониг босхҗ чадв. Энүнә һардврт район бюджетин ору икдүллһнә болн алв хуралһна халхар нүүрләчнрин тоод орв. Эн әмтиг үүмүлҗәх төрмүдәр соньмсдг, нәрн төрмүдин тускар илдн келдг болн тедниг хаһлхин төлә арһ олҗ чаддг һардачин үлгүр болв гиҗ Хасиков хувалцв. «Әрәсә» гидг нарт-делкән һәәхүл-форум цааранднь болҗана. Цөөкн өдрин эргцд мана теегин таңһчин һәәхүл кесг гиичнрин оньг авлв. Өвәрц сойл болн зуульчллһна ке сәәхн һазр әмтнә оньг авлҗана. Эдн хальмг һәәхүлд үзүлгдҗәх соньн тоотыг бийснь хәләхәр зүткҗәнә. Таңһчин үүдәгч коллективс билг-эрдмәрн әмтиг байрлулҗана. Тегәд орн-нутгин хотл балһснд бәәдг мана нег һазра улс хальмг дууна айс соңсхларн тәәз деер һарч ирәд, келн улсин зевсгүдиг һартан авхар шунна. Чинртә болн аһу ик керг-үүлдврт волонтермудын болн экскурсь давулдг улсин көдлмш онц оньг авлна. Эдн цуһар мана орн-нутгин олн региона элчнр болна. Эдн шишлң сурһуль сурад белдвр кесмн. Тиигәд Хальмгин волонтермуд таңһчин һәәхүл олн әмтиг соньмсулхин төлә ик тәвцән орулҗана. Эдн форумд орлцачнрт төрскн һазр уснаннь тускар келҗ өгәд, хальмг улсин сойлын тускар медүлнә. Таңһчин селәнә эдл-ахуст урглулһна кем эклв. Таңһчин малчнр хавртан төл авлһнд белдвр кеҗәнә. Тегәд хөөдин урглулһна чинртә кем ик даавртаһар давҗана. Терүг ямр кевәр давулснас иргч төлин то болн чинр ямаран болхинь ирлцнә. Грозненск тохма хөд өскдг, мана таңһчин ик гисн тохма мал асрдг «Улан хөөч» гидг эдл-ахуд җил болһн урглулһна керг-үүлдвр бас болна. Сарин эклцәс авн хөд болн ямад өсклһнә цуг Әрәсән НИИ-н болн Хальмг ик сурһулин номин-производственн региональн цутхлңгин көдләчнр өөдән чинртә хөөдиг олзлад, 1200 хөөнә урглулһ давулв. Эн җил эдл-ахуд ут тоодан 3000 хө урглулх зура бәәнә. Селәнә эдл-ахун малыг ургллһн энтн эдниг асрлһна, өсклһнә болн теднәс эдл-уш авлһна технологин һоллгч әңгнь болна гиҗ таңһчин селәнә эдл-ахун министрин үүл цаг зуур дааҗадг Тимур Гаваев темдглв. «Этномир Калмыкии» гидг мультимедийн альбомин презентац Олна дөңнлтин штабин улд болв. Эн олн әмтнә ниицлтин өдрт нерәдгдв. Эн төсв дорас өсч йовх баһ үйиг болн таңһчин цуг улсиг хальмг улсин тууҗар соньмсулх күслтә. Альбомин презентацд таңһчин медәтнрин хүүвин болн Олна палатын элчнр орлцв. Элстд «Рос-подрос» гидг түрүн слет болв. Энд бөдүн улсин болн насни дигд күрәд уга бичкдүдин төлә дамшлтарн хувалцҗ болн хамдан сергмҗтәһәр цаган давулһна талвң болна. Ут тоодан 50 шаху көвүн-күүкн йосна болн өвәрц индустрин элчнрлә, номтнрла харһҗ чадв. Иим харһлт «Сурһуль-эрдм» гидг келн улсин төсвин медлд Сурһуль-эрдмин федеральн министерствин болн Әрәсән президентин медлд бичкдүдин зөв харслһна элчин дөңгәр бүрдәгднә. Ода региональн шаңһа автоинспекцин оперативн то-дигин тускар. Октябрь сарин 30-ас авн ноябрь сарин 5 күртл таңһчин хаалһст 12 зеткртә йовдл учрв. Терүнд долан күн әмнәсн хаһцв, 18 күн олн зүсн шарх-шав авв. Хаалһин җисә бүртклһнә йовудт 26 җолач согтуһар көлгән залҗ бәргдв. Тер тоод дөрвн иргн урднь машин залх зөвән геесн илткгдв. Автоматическ зург болн видео цокҗ авлһна диг-дарана зәңгәс иштә таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн зөв эвдлһнә туск 3126 тогтавр батлв. «Ик төсв күртл түрүн ишкдл» гидг марһа давулһна медлд 2000 эрлһн орҗ ирв. Теднәсн 759 цааранднь орлцх зөв авв гиҗ марһана бүрдәһәчнр «Калмыкия» гидг зәңглһнә агентствд болсн харһлтд зәңглв. Оютнрин мөрән марһан болн «Ик төсв күртл түрүн ишкдл» гидг форум «Движение первых» гидг марһанд диилвр бәрв. Терүг күцәлһнд 6 җова арслң йилһгдв. Төсвд олн зүсн зөрүлтәр долан трек орна. Тедн дунд медиа, төрскнч сурһмҗ, көдлмшәр тетклһн болн нань чигн. Трекмүд чинртә төрмүдт нерәдгдсмн. Үлгүрнь, финансин халхд медрл залһн ода ик чинр зүүнә. Зөрлтин һардач, экономическ номин кандидат Елена Учурован келсәр, оютнр зуг финансин медрл хоршасн деерән экономическ сойл дасх зөвтә. Элстд нертә хальмг лам Намка Кичиковин туск «Душа, устремлённая в небо» гидг фильм үзүлгдв. Эн авһнра улсин Авҗин гидг һазрт төрҗ һарсмн. 1907-гч җилд чөөрә хурл секгдхлә, эк-эцкиннь селвгәр тенд сурна. Энд иргчдән лам болх улс шар шаҗна философь, зурһа, медицин, шүтә зурлһна искусств дасдг бәәсмн. 30-гч җилмүдт хурл хаагдв, болв Намка гелң болад, энд цаг зуур көдлҗ чадв. Цааҗин цагла эн гелңгин үүлдврән зогсана, болв 10 һар җил давад, дәкн әмтнд дөң күргдг болна. Хальмг ламнрин һардврт эн эмнлһнә эв-арһс, теегин урһмлмудас эм кедг, хуучн номар ул кеҗ, хаалһ яслһна болн эдглһнә йосрхл күцәдгиг дасҗ авсмн. Намка Кичиковин нериг олн әмтн меднә. Эдн кесг сән кергинь, өр өвч седклинь болн әмтнд дөң болхдан оньдин белн бәәсинь тодлна. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.